A star qua a giustar rede, me se intorcoea un mucio de pensieri in testa. Ghe penso sempre a sto mio paese, beo, tranquilo, ma co drio e spae na storia granda de gloria e de potensa. Eh sì, quasi pararia inposibie, ma un tempo qua a Malamocco ghe gera el vescovo. E ghe gera anca i dogi. Sì, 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 i dogi, i dogi, quei veri, quei dea Serenisima, col capeo, col corno da drio. Ghe ne xe stai adiritura sete, se me ricordo ben. E po so cusì orgoglioso che uno de noialtri, un malamochin, ga portà a Venesia el corpo del santo, cioè de San Marco, el simbolo dea nostra Republica gloriosa. Però, come in tute e robe, a un certo punto el vento ga girà. E i dogi se ga trasferìo a Venesia. Par completar l'opera, el cielo ga mandà un gran marubio, che adeso lo ciamaresimo maremoto. Sì, un marubio che s'à portà via tuto el paese. Ghe ga voesto tempo par tirarse suso, ma Malamocco xe risorto. Più picolo, certo, manco sior, no ghe xe più gloria, no ghe xe più sfarsi, richese, ma semo signori almanco de na roba. Gavemo tante egende, tante storie che ne fa compagnia. Me ne ricordo, sì, me ne vien in mente tante storie de pescaori, de vioensa, storie de dolcese, storie de misteri. Qualcheduna xe stada anca mesa in musica. Ansi, adeso ve ne faremo scoltar do. Ve e canta e ve e sona Stefano, che fa Scutari de cognome. E te me voga che femo sta caa. E te me voga che femo sta caa. E se no se ciapa gnente, no tornaremo a ca. E se no se ciapa gnente, no tornaremo a ca. A ca, a ca sensa magnare, no, no se pol tornar. A ca, a ca sensa magnare, no, no se pol tornar. Ciaparemo n'anguea e a spartiremo in tre. Ciaparemo n'anguea e a spartiremo in tre. E te te me voga, e te te me voga, e te te me voga. E te te me voga, e te te me voga, e te te me voga. E te te me voga, e te te me voga, e te te me voga. E te te me voga, e te te me voga, e te te me voga. E mi me ne so ndao onde che i feva i goti, giogando a spineta, ai articiochi, mi go de fugase, de quee de Marghera, go caminao par tera fin a Fusina. dal trasto a sentina, combatendo a s-ciopo, andeva de gaopo a sueca. Oh, caminà a seca, tuta a pescaria, oh, da popa indrio ai do castei, go visto l'orto dei ebrei, co tute vignoe, da e vignoe indrio, me so reduo, e mi me ne so ndao, onde che i feva e scoe, giogando a spineta, ae done bee. Dopo ste do bee canson, vogio parlar da novo de legende e de fati misteriosi. Par esempio, ghe xe a storia de a mare de San Piero e anca quea del can che gera el diavolo. Ancuo, però, che semo visini al giorno dei morti, vojo contarvene una che vegniva speso fora da a boca de mio nono, pase a l'anima sua. Davanti a Pelestrina, proprio in mezo a a laguna, ghe gera na vae da pesca ciamada dei Sete Morti. Granda, granda quasi come el mar. Anca deso se pescaria ben, ma no ghe va nisun e no ghe xe anima viva. Xe par via del nome che i pescadori no ghe va. E se i ghe va, i ghe va malvolentieri, parché i dixe che co fa scuro se sente voxe de omeni che siga come de imbriaghi, omeni che ride, che canta, che porcona. Quando xe suceso el fato che me contava mio nono, e a vae da pesca gera ben tegnìa, frequentada da tuti, col so bel cason, che po altro no xe che na capana fata de cane e de volte anca de piera, na roba che i pescaori usava come riparo dal cativo tempo o dal sol, opur par pasarghe a note. A quel tempo, nel fondo, ghe gera pese in abondansa. E a matina del 2 novembre, el giorno dei morti, Ma e ora, ndemo o no ndemo a pescar? Oh, Bepi, ma ti, ti ga qualchedun che te dà da magnar el giorno dei morti? Par mi, xe solo i nostri brasi che ne dà da magnar. I nostri brasi! Sì, ma ancuo xe el giorno dei morti. Bisognaria... Andare in cesa, ti volevi dir? Xe tuto finìo, vecio mio, co se xe morti. Xe tute fiabe quee che ne conta i preti. Chi mo i ghe ga spineta. Ti ga proprio ragion, Toni. E po già me sogno i bisatei rosti, tenari come el butiro, come e pope de quea visiosa de a Giusepina. Savaria mi cosa farghe. Co ea camina e a se dondoea tuta, me vien e fumane, come se gavese bevuo un litro de graspa, ragasi. Oh, ma xe mai posibile che ti ga senpre chea roba in testa, eh? Boh, chea Giusepina po xe me nevoda, te scaveso un braso se ti parli ancora, eh. A mi ti me scavesi un braso? Oh, ara che mi co un braso solo te desfo. E po bisogna che i vegna a rancurar i tochi de ti. Oh, ara, ara che te maso se ti sparli de Giusepina, eh. Ma va in zo, cori, va a copar musati, va via. E moeghea, dai! Se no ve aso in tera, savè? Cusì doman magnè davero musati. Momolo, a ste paroe del capobarca Toni, el gaveva dovesto calmarse, ma dentro, dentro el bogiva. Co eo ghe gera Nane, l'imperator, avaro da quatro generasion. Ghe gera Gigi Straocio, mato pa e done. Bepi, il catuto, che i o ciamava cusì parché el se magnava qualsiasi roba come un porseo. Po ghe gera Bagnomaria, sempre suà de invidia, invidioso anca dei brufoi dei altri. E po ghe gera Nato Stravacà, uno de quei nati stanchi, coe malinconie in testa, sempre destirà da qualche parte, come che el gavese apena tirà in tera un bragoso. E ora andemo? Ah, va ben, dai, va. Vegno anca mi. Oh, par sempre, come se ti fusi in paradiso. Stravacà come na pota marina. Ara che in paradiso no se magna e gnanca se beve. E a l'inferno ghe xe solo serpenti e bise. Mejo qua da nialtri che se magna bisati rosti. Demo, dai, tirè su e strase. I pescaori arma a barca e i parte. Rivai in vae, i buta zo e rede, ma pasa ore e ore e i e tira suso sempre vode de pese e sgionfe de acua. I xe tuti suai, coi muscoi grosi, i ga i oci stufi e inrabiai de far tanta fadiga. Qua no se ciapa gnente, paron Toni. E a par na giornada stramaledeta. Oh, forse che i pesi xe stanchi. Mentre che i xe drio a tirar su da novo e rede, i sente che a deventa pesante, pesante. Xe segno che i ga pescà finalmente calcosa de bon. I visi brusai dal sol i mostra qualche soriso. Dai, dai, tiremo su! Ih, senti che peso! Stavolta, stavolta xe volta bona, ve lo digo mi! Madona, quanto pese! Dai, dai! Oh, issa! Oh, issa! Oh, issa! Oh, issa! Oh, issa! Oh, issa! Co gran forsa de brasi i tira suso ea rede, ma i sorisi se destua de colpo, parché ne a rede ghe xe un morto, un morto negà. No xe a prima volta che i se trova a pescare el cadavere de qualche povero sventurà, ma da superstisiosi come che i xe, i ciapa el fato come un presagio de sventura. Ributarlo in acua no i pol, parché xe un obligo darghe sepoltura ai negai. E cusì i decide de pusarlo sora ea prova de a barca e de coverzarlo co un teo. I buta zoso e rede da novo, ma intanto el sieo se ga scurio, se ga alsà el vento e ontan se scominsia a sentir qualche ton. In poco tempo i toni se fa visini e ghe xe ampi che ilumina tuto el sieo. Xe sempre più scuro e nel giro de qualche minuto se scaena un marubio, na bufera de acua e de vento, co e onde alte piene de sciuma. E a barca vien sbatua da tute e parti, e xe solo grasie a forsa e a l'esperiensa dei sete omeni che no e se rebalta. Par fortuna, in mezo a a piova, i vede in lontanansa un cason e co fadiga i riese a rivarghe e a ormegiare a barca e a rifugiarse drento. Drento al cason ghe xe un fio giovane, un serto Zaneto, un orfano che xe stà bandonà dai so paroni insieme col can. El xe pien de fame, de fredo e de paura. Quando che el vede rivar i sete pescaori, Zaneto el se alsa da na specie de cucia fata de strase, tuto speransoso. Ma a speransa dura poco quando che el vede i visi de quei sete che gnanca i o varda, come se no ghe fuse. Qualchedun se spogia, un altro impisa el fogo e el mete a boger l'acua par far na poenta co quea poca farina che i xe riusii a rancurar. Uno ga portà drento do fiaschi de vin, un poco de formagio e tira fora quatro goti. Nisun però ghe rivolge a paroa a Zaneto, xe come se no l'esistese. Quando che a poenta xe pronta, i a ribalta sora de a toea e i scominsia a tagiarse e fete bee fumanti. Zaneto, nel so angolo, el li varda sito, el trema, e el ga a saiva in boca. Go fame! Tanta! Poso aver na feta de poenta? Nisuni o bada. Ma quando che el tenta de slongare a man sora a toea per torse na feta, paron Toni ghe ciapa el polso e el ghe dixe: Fermo là! Se ti vol guadagnarte a to feta, ti va in barca e ti svege el nostro amigo che se ga indormesà. Ti ghe disi che ghe xe da magnar! Ah, dai, de corsa, che a poenta se freda! Dai, movite! E a poenta fumava sora a toea, e Toni bestemiava che no ghe gera gnanca un poco de pese. Zaneto gera andà fora corendo come un mato, mentre i pescaori ghe rideva drio, dandose gran pache su e spae. Zaneto fa presto a rivare a barca, el salta drento e sora a prova el trova l'omo che pareva che el dormise el sono dei giusti. Sior, sior, el vegna a magnar calcosa, che xe pronto. Ma el morto no risponde. E ora el fio torna dai pescaori, che intanto i se ga meso a bevar vin. I xe che i bate e man su ea toea e nisuni ghe dà bada a Zaneto. Dai, Momolo, sona calcosa! Dai, Momolo! Acua de sora, acua de soto, tuto sparise se ti bevi un goto. Acua de sora, acua de soto, canta più forte che po ti xe morto. Eh, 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 eh. Se vede sera, bel tempo se spera, giorni de bora e a xe fame nera. Se vede sera, cantemo, cantemo, e a vita xe curta, magnemo e bevemo. Hey! Acua de sora, acua de soto, tuto sparise se ti bevi un goto. Acua de sora, acua de soto, canta più forte che po ti xe morto. Se vede sera, bel tempo se spera, giorni de bora e a xe fame nera. Se vede sera, cantemo, cantemo, e a vita xe curta, magnemo e bevemo. Zaneto, dopo che i sete imbriaghi ghe a ga moeada de sbraitar, el riese a dirghe che l'omo in barca no ga nisuna intension de svegiarse. El li suplica de darghe na feta de poenta, che no ghe a fa più de star in pie, che xe giorni che no'l magna. Go fame, so drio morir de fame. Par piaser, deme un poca de poenta. Gnente da far. Toni ghe dixe che o el svegia queo in barca o gnente feta de poenta. Zaneto torna in barca, el ghe dà qualche scoson a l'omo e pianzendo lo suplica. Ve prego, ve scongiuro, sior, sveieve! Se no vegnì dentro co mi, i vostri amighi no i me dà gnente da magnar e mi so drio morir de fame! Improvisamente, Zaneto se mete a corer come un mato verso el cason. El entra e, mentre che tuti o varda ridendo, el dixe: El vien! El vien, el vien! Adeso el vien! El me ga dito vegno. E ora daghe a carega del doge! E preparighe un posto visin al camin, col tovagiolo bianco e el bicer de cristalo. Quando su ea porta del cason i veda el morto, chi che rideva deventa bianco come un nisiol e i oci de tuti se slarga terorisai. Qualchedun i casca in zenocion e dixe: "Pietà, pietà!" Xe ora che el morto punta el deo contro i sete pescaori. Chi fa sofrir un inocente e no ga compasion dee disgrasie dei altri, no merita misericordia e gnanca pietà. Stè ben atenti a queo che ve digo. Cosa gavè guadagnà a vegnir qua a pescar el giorno dei morti? Gnente, gnanca quatro misati. Dovevi onorar e anime dei morti, andar in cimitero e pregar. Povero fio, gnanca da magnar ghe gavè dà. Che bel divertimento! Ma Zaneto xe salvo, parché xe inocente, e xe salvo anca el so can, che xe a fedeltà. Ma voialtri, voialtri no meritè gnente. Sè solo i rapresentanti dei pezo visi che sporca sto mondo. E par questo ve mando in inferno a pagar in eterno i vostri pecai. E el sieo gera deventà de pegoea. Se sentiva ancor più visin el rumor del vento, de e onde, dei toni. Tuti e sete i pescaori xe cascai par tera, morti sechi. Altri pescaori i ga trovai dopo giorni. Co Zaneto, fortunatamente, ancora vivo, che el continuava a ripeter del fato del morto resusità. Cosa che sia suceso xe restà un mistero, e anca chi che el fuse. Qualchedun dixe che gera San Teodoro, ma no se sa ben. Cusì me a contava mio nono e cusì ve a go contà. Ancora ancuo, el giorno dei morti, no se va a pescar, ma se raduna tute e barche e a bordo se asa e uci impisae tuto el giorno, par onorar chi che no ghe xe più e insegnarghe ai zoveni el rispeto de a tradision. la spineta ai articiochi. Mi go de fugase, de quee de Marghera, go caminà par tera fin a Fusina, dal Trasto a Sentina, combatendo a sciopo, andeva de gaopo a sueca. Go caminà a seca tuta a Pescaria, go dà a popa indrio ai do castei, go visto l'orto dei ebrei co tute e vignoe, da e vignoe indrio me so reduo, e mi me ne so ndao onde che i feva e scoe, giogando a spineta ae done bee.